Jeda nugia ang antas ke himi tong sama hakan ke thang bai si tong durna ang ke bai himla thui thang mane chau khazana chaktai bufuk song ang tong modu debroma norok nai tong live ma tv oma he borok ni bagen kangke sing chubana nangnai abo rokhe chubaya khe ungya jat tabo kakangke mokol nugia botana phna tangmaya kaki bo saksori hamya bini bo ekdom yakung rok kulijak yakung rok yak rok cheptjak aba hai khlaine tangmaya borok nong kangke chung chubana nangnai tikisangke chubaman logi chini tiprasani bisingo chin tiprasa rok no jodi kusugo tisana hangkangke ang wan chomani chubaman logiwa jeng tikise sambo mak jeng sinai tamo khlaike rang kabang man bahake samung khlaikangke rang phainai rangni somonde te income line ni obahai rokno bo jeng ma phringlaisinai tabuk ri phale rang bahake man wak bebsa khlai rang bahake man chakiri khlai da rang mangkho sa phale da rang mangkho kubong ma bebsa khlai da rang mangkho tamo khlai rang mangkho abutui rok jara je sinai je jaga samung khlai tongo a samung no bunyo phringna ningthing tabung nung doctor line pharmacy line phaloi bahake labman bahake porike khlaiman bahake khlaiman abutui rok norok jodi sitongkhe tekesano phurungdi bo tekesano phurungdi omati khlai kyangkang kise chinti prasan bisingo jeng development ne kuso kaimana hema tongo ang wan chokmani keseng tabuk subala je tonglayo tab bona ang blanket ruphainai borang ruphainai bo tini thuano saipai no pai thangno obokhe pai thangnai jat chubamung tabo decoration lama khlai phunuk angke bo decoration lama ni ko phunukthung ব্যবসা khlai lapmang hangke obotui khe khaike rang kabang mano abake jeng phringlai kyangke rang ni line income ni line phunuk lai kyangke bo chini tiprasa rok no jeng tisai man thoto khaima tong obake do jeng jete sugya saya masaya manang ya bahai ekdom suk sogya rok no khe jeng subai ma tonglai oboni logi wa jeng sak ni bagi wan sugya karinai phringmani bikhang bo phun lama phunungmani bukhak bo ma thanglai sinai baksa hangka do obahani bisi kabangko nukjago ang sim saimang hangka alama tui ang sim rang aji tong hangke buibo yang ti rang aji na si lo buibo ganang sana si ang sim sai tong masau abahai rok mang wan chongman kabangko khaidiba hain bagi da sengkepon saya o lama bahke khlai bahke abtui rok sengkangke jeng sajagya boni bagai obahai rok jeng tabuk salani chenglaisinai phringlani chenglaisinai nini loss thangya phringai naidi nini tebisi gyan bariwo tebisi lab mano abon bagai jeng oma ke samung ma phringai bumalong ni sar somar sub captain sar bjs por khorta mili ano komal rohon mani blanket dopai mani abang borok no riklang thanai tini borok ni photo no bang norok no ruano ke borok ni nok no bon norok tini kisa phunuksin bisingo bahai ke obostha ke borok ma thuitong maising jora ni ba tai tam khaine je o kesang mani bisingo emong keseng kosto khoino emne thulai salai ma tongo samung khlaine bu khlaimia angkai je bui tangti tangmani bo abang nu sunugya angkai ang bo sangno tam khlaiba ang kam khara ka rang puisa aji manai angkai ri sumbo ajina bo aji maya iri kangsa pain thanga bo prai 1200 thang tongoyo roje kangsa pain thanga bo aro 2000 3000 thang tongoyo komal kangsa pain thanga bo aro bo dorona 1200 nang tongoyo angkai aji mamala kusukuri angkai bo 1200 rang tam khai ti khai ne ori kangsa ni painai angkai bonang sini je borok do pharni bisingtin borong suba mung ti khemang khangkai ang belek khata tungma tongta omai keno tongui saine ko din parang sinai ni am khaw song tongta seng tangnam bu song phono tangi ti malaya belek khe kosto gai tam khlaba seng buhurbu thinai ni senga bno wan suglai ma tongo angkai dati thui thangmang khangka ba sini tebe sawu mani kok kathang tongkhai belek khe kosto ngo sanani nangani bu kosto himi thanani bu kosto tai joto rokom no kiri koro dini hotate ang gari te accident thana abono ba bukhawa agat ke kiriman bisingo tongo angkai ani jeda nugya ang antas ke himi tongi som hakan kathang bai si tongo durna ang bai himla thui thangmani chau ka khazana jahote buhuk song nor khanai manka poriskar khe borok bukha kostong markhena singdo
mokol nukjak yakung ya kaham tangai ti chana phon mai khop chupan maso borogle obahike tangna phuna se jora maya bukha simi yogi ma tongo nukna musungo khlaina musungo tangna musungo obahike lai bui nukti nukna musungo kobangma bukha belai musungmani tongman bagai khanai tongo nukna musungo obahike bukha kosto tongmani bagai borok belai khano kost tongjago kaham ma thuya kaham ma saya kaham ke matangya tangna musung tong phonse matang nus nuk jangke bake matang nai ba abon bagai borok thainya simi musung tong siwa aba hairok norok borok ni bukhokti kok nongkhorman nukha bong nogo ang kabangma bar no phakya haipa no habuine bisingo habui naijago haipa norok no phunuk jagya tini khe norok no phunuk sinai ya chuki kaise tongmani obo kbaisi yang kun phan kri ko yang odek jora kat buja te odek jora kri yakongkhe boro ton na tola da ton chido je जों khlai tongmarok simino sengsara tongrogoi thangnai gethang tongchini je जों khlaimarok aborok simino sengsara tongrogoi thangnai hani bagai gethang tongsano jorabo mano जों gethang tongsano khabo khailene aborok khe belai manani upojukto oboti borok no chubajak gangkhe tei chubajaknai krei borok gangkhe borok no mokol kaka mokol nugya kaki khe mokol onko deher kleijak yakong yak hamya abo sar captain sar somar sar bijes borok khorda mili rei hormani komol je kri rok no bagai di hnai ama hai khlaina taw bagjagoi tongo borok no okasya klang thangka